Kami harap semua undangan berdiri. Tama do pasahatonta hamauliateon ni rohanta tu Debata, na mandongani, mangiringiring hita sian taon 2021 na salpu, tolhas tu taon 2022 on. Dibahen i, andorang so tapungka pesta syukuran punguan Pomparan Segala Raja, boru dohot bere Tangerang dohot na hubaliangna di taon 2022 on. Tapahohom ma rohanta, martangiang tu jolo ni Debata. Asa mian Debata di ganup rohanta be. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Sai mangaranapi do matangku dompak dolok, sian dia do ulaning ro pangurupion tu ahu, sai jagaon ni Jahowa do ho sian nasa parmaraan, sai jagaonna do tondim, sai jagaon ni Jahowa do ho laho ruar dohot ro, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Haleluya. Ale Tuhan Debata na so marmula, na so marpansohotan. Debata na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Jala huingot hami do i sadari on. On pe mauliate ma rohanami tu Ho, ala dipangolu jala diramoti Ho do hami. Nunga dipabotohon Ibana toho, ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jahowa sian ho, ndang holan na mangulahon uhum dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradophon Debatam. I ma sahatna, martua do halak na maningihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Martangiang ma hita, saya akan bahasa Indonesia karena ada barangkali anak-anak yang tidak mengerti supaya lebih paham. Saya akan berdoa dalam bahasa Indonesia. Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan sorga, dipermuliakan dan dikuduskanlah nama-Mu yang Maha Kudus. Jadilah kerajaan-Mu dan kehendak-Mu di dunia ini seperti di sorga. Dosa-dosa kami melukakan hati-Mu. Dosa kami terhadap sesama manusia, termasuk dosa-dosa kebodohan kami, dosa-dosa yang kami sengaja maupun tidak, semuanya Bapa, kami mohon kasih karunia-Mu yang berlimpah itu. Ampunilah kami Bapa, basuh kami dengan darah Anak-Mu Yesus Kristus. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Adong pepatah, tak kenal maka tak sayang. Satongkin, izinkan au patandahon diri. Songon na tarsurat di acaranta, songon na pinatupa ni panitia, rap ma hita tabereng di acaranta di halaman 1. I ma sian Mazmur 133 ayat 1. Rap ma hita manjaha, amang inang. Sada, dua, ya. Nyanyian Ziarah Daud. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Demikian firman-Mu. Jemaat yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, ayat ini menjadi ayat yang tematis. Molo adong angka bona taon, adong ucapan syukur, adong angka angka parsaoran, organisasi, persekutuan, tema ini sering sekali tartangihon. Tema yang tidak asing di telinga kita. Semua orang menginginkan kerukunan, kedamaian. Ise ma so olo? Semua merindukan itu. Tidak ada yang tidak mau mendapatkan rasa damai, rasa rukun. Tapi ternyata faktanya, kenyataannya, apalagi molo tabereng di na masa nuaeng on, ternyata rasa damai itu sulit sekali terjadi. Bagasan hamonangan dohot las ni roha. Ale Tuhan, Ho ma na mian di tonga-tonga punguan on. Molo adong na di bagasan punguan on mangkorhon las ni roha, tarlumobi patangkon haporseaon nami holan marpahusandean tu Ho. Asi roham, lehon ma hami ringkot di tonga-tonga punguan on. Sesa marbadiai hami sian dosa pangalaosion nami, asa polin hami di Ho. Holan mangasahon Jesus Tuhan Sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amin. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa basa na maruhurus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasu-pasu ma i jala ramoti, asa humparasian hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tonga-tonga ni huriaM dohot di portibi on. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita martangiang. Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tondihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu pasu. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas ma di hita, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Jumolo ma tadok mauliate tu Tuhanta, ala asi ni rohana, Ibana do tongtong boi hita marpungu, apala di sadari on, i ma pomparan ni ompunta Sagala Raja Boru Bere na adong di Tangerang on. Jolo nai didok hami mauliate tu hamu saluhutna angka natuatua nami dohot na hutang hami, na huparsangapi hami. Natuatua nami songon penasehat dohot jajaran BPH na adong di punguan Tangga Bolon. Songon i dope na huhormati hami. Natuatua nami na didok hami sian wilayah-wilayah na adong di Banten on. Tung mansai las roha nami tutu. Eme Partua Parlinggoman Sibolon. Debata do sijalo tua, tongtong ma hita sude diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma hita sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta, holan sadari on ima ulaon ni parpunguanta Sagala Raja. Sai sahat ma hita tu panggabean sahat tu parhorasan. Mauliate ma. Santabi di hita di punguanta Sagala Raja na marlas ni roha di sadari on. Parjolo sahali mandok mauliate godang hita tu Tuhan i di siala acaranta sadari on, naung denggan mardalan sian na mamuhai sian di adong ni ibana ni Pendeta Pasaribu, tong do dohonon nami songon ketua BPH, sai anggiat ma tutu di hita saluhutna Sagala Raja Tangerang, hita na marhahamaranggi, nang na marhulaboru, nang suang songon i di hamu saluhutna undangan nami pomparan ni Sagala Raja di Tangerang. Jadi dison songon temanta, Sagala Raja sada, 100 parbinotoan, 1000 pomparan, 1 juta impian. Sai anggiat ma tutu marhite temanta, nang pe 100 angka parbinotoan, malo be hita pomparan ni Sagala Raja, nang pe marribu-ribu pomparan ni Sagala Raja, nang pe godang keinginanta dohot egonta, alai tongtong hita sada di bagas ni Sagala Raja. Sai anggiat ma tutu marhite tema on, sai sada hita tu joloan ni ari on, jala maju ma Sagala Raja. Parpudi, mauliate godang ma di hamu panitia, nang songon i di hamu saluhutna na melayani di bagasan sadari on. Mauliate godang. Horas. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di Amang Pendeta, Amang Pasaribu, na melayani di hita, na membagikan firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan itu bisa menjadi berbuah, agar buah itu bisa sebagai di hita sagala boru bisa bermanfaat. Mauliate ma di hamu saluhutna keluarga besarhu, sagala boru bere na adong di Tangerang on sekitarna. Mauliate ma di Tuhan. Songon tema di hita sadari on naung tabaca nangkiningan, sai anggiat ma hita tutu sahat tu joloan ni ari on menjadi satu di bagasan Tuhan, satu dalam kasih yang daripada Tuhan. Kasih yang dari Tuhan boleh ada di keluarga kita masing-masing dan menjadi berkat kepada sesama. Sebagai keluarga besar Sagala, mudah-mudahan Tuhan memberkati kita semua, anak-anak kita, baik keluarga kita di mana pun berada. Jadi mauliate ma hupasahat di tingki on tu hamu saluhutna, keluarga besar khususna, na gabe mangulahon on, naung tolu taon hita tertunda karena selama COVID-19, alai anggo di sadari on, boi do hita satu dalam kasih Tuhan, bahwa penyakit COVID itu tidak ada untuk marga Sagala, boru, bere dan sekitarnya. Boleh kita tepuk tangan, COVID itu bisa hilang. Karena kita di dalam Tuhan, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Percayalah kita Sagala Tangerang, Sagala boru bere yang ada, bahwa kita tetap dilindungi Tuhan. Dan saat ini anugerah Tuhan, berkat Tuhan, kita boleh satu di dalam kasih yang daripada Tuhan. Songon i ma na boi hupasahat tu hita saluhutna di hamu, panitia dohot pelaksanaan, boi hita sadari on laho ucapan syukur kepada Tuhan. Kiranya semua itu, biarlah itu menjadi kebanggaan, kemuliaan bagi Tuhan kita, Yesus Kristus. Terima kasih. I ma na boi hupasahat hita sampalangkuti on. Mauliate. tu son hita. Pasahat ma, Amang. Songon i ma di raja i, hulahula nami Raja Sagala. Di ari na uli, di ari na denggan on, di partangkok ni mata ni ari, tangkok ma barita gabe, barita horas di hita na marhula boru. Raja nami, di ari pinarbadian ni Amanta Debata, marsada roha hita songon na margona taon. Ro do hami mandapothon saluhutna hamu uduran ni hulahula nami. Songon na pasahat tudutudu ni sipanganon, sipanganon na marsaudara. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami: Poltak inna bulan tula, toho di masa ni pariama. Tangiang ni hamu hulahula nami tu hami borumu marsundutsundut soada mara. Emma tutu. Asa huta Siambalo ma parasalan ni leangleang. Horas ma hulahula nami na manjalo, tu gandana ma di hami borumuna patupahon jala na mangalean. Emma tutu. Sidok boti ma hami. Songon i ma tong di hamu boru nami, sarupa do nangkokna, sarupa do tuatna. Mangarade ma hamu tong boru nami. Hita pe na mardongan tubu, tarlumobi di haha nami. Asa rap pasahathon ma hita songon dengke sitiotio tu pamoruonta sian ginjang ma tanganta. Mauliate ma di Amanta Partua Debata. Di basa nang di asi nang tong, dipapungu do hita di na marhulahula dohot na marboru. Dison pe ro do hami hulahulamu marga Sagala, pinompar ni ompung nami Sagala Raja, pasahathon dengke simudurudur, pasahathon dengke sitiotio. On ma dengke ni Tao Toba, na mandilatdilat i batu, na mangaloaloi aek na karas. Asa on ma tong dohonon nami tu hamu luhut boru nami, tio ma pansarian, tio ma panailian, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Asa hurobean ma tudu ni Siambalo. Horas do hami Raja Sagala na mangalean, horas-horas ma hamu tu boru nami na manjalo, sidok boti ma, horas jala gabe, marsijamittangan ma hita. Salam sehat. Emma tutu. Jadi, marsipanganon ma hita. Di hami luhut pomparan ni ompung nami Sagala Raja di boru nang berena. Di na ro hami mamasuki, i ma di na marapang na martolon. Baik, dalam ma, atau dalam ma. Bapak, pada nami. sipareonnami, ida sipanonggornami. Palu damang tu amang, tagalingmi na marhumaratak i. Mauliate ma palinami. Palu damang ma ogungmi na marsialusalusan i. Patarida damang ma sariang ni sarungkami, amang. Amang pambual parbosi, na nialapan manogot, na tinaruhon botari. Nunga tung tangkas hubege hami, jala nunga tung tangkas huida hami. Naung rade hu amang laho marhatahata dohot tagalingmi pasahathon tona dohot pasahathon pangidoannami tu pomparan ni ompungnami tong, i ma hami pomparan ni ompungnami Sagala Raja. Asa dison pe tong amang rade ma damang, laho ro ma hami antong patangkokhon santisanti na uli, santi na cinta tinaruan tolu. Asa tubuan tong di hami sude angka na martinodohon dohot tarlumobi na mardongan tubu. Mangarade ma damang. Di hamu bona nami, hasuhuton nami Raja, Raja Sagala, di ari na uli, di bulan na denggan na horas sadari on, tangkas do hita marsiadopan, jala dipatorang hamu do songon baju na hot, sitiur sisir, sitorop rambu, singkop do pangisina, haru do boras na songon rambona, songon i do na dohot napuran tiang di pasiruru. Songon i do na maradian. Tung ma hami raja nami, hata ni baju na hot na pinasahatmuna tu hami, dia ma langkatna, dia ma olo. Mauliate ma pande nami, pande na malo. Di sungkunsungkun ni antong amang, toho do i, asa dia ma unokna, dia ma nidokna, asa dia ma hatana. Barita manggabean parhorasan do raja nami, pande na malo. Jongjong do hami luhut pomparan ni ompungnami, i ma Sagala Raja na adong di kota Tangerang on dohot Tangerang na humaliangna, rap dohot boru nami nang dohot ibebere nami, naung sisada tangiang antong hami na laho mandok mauliate na godang i tu Amanta Pardenggan Basa i, di ala ni basana antong diiringiring antong hami di ariari na salpu boi hami tolhos, amang. Songon i ma antong amang parngoluon nami na sahat hami. Ba tu hamu pargonsi nami, asa pir ma antong pongki gaol-gaol marsalongan. Pir ma tondi nami, pir tondi ni pargonsi nami, luju-luju ma antong di hita. Songon i ma antong napuran tiar na hupasahat hami. Tiar ma antong di hita antong angka parsaulian, tiar nang angka pansarian. Asa tongtong ma antong Amanta Debata di hita dongan ni ari, di angka ulaon, di na mulai hami antong na mambuat tu ulaon nami sahat tu na mangujungi. Suang songon i ma miak-miak, asa gabe antong di hami miak ma antong horas, asa boi antong hami sude na marpomparan ni ompung nami Sagala Raja, asa marmiak ma antong tongtong na niula ni tangan nami. Songon i ma antong ring suara na pinasahat nami antong. Asa molo niula antong gadong pargadongan, songgop do disi antong ambaroba. Molo niula antong siulaon, marlaga do antong na loja. Molo tumombo antong amang sampe tu na mangujungi ulaonta, laos on ma antong amang dohot parsituan ni na loba. Gabe hondang ma. Suhut bolon nami Raja Sagala. Disungkun on sise nami patangkas raja i parboa-boa. Na patuduhon na marpesta bona taon do hape partangiangan. Hamu saluhutna na adong Raja Sagala se-Tangerang on, dipajongjong hamu gondang sabangunan, patamias las ni roha. Huhut mangempas ala naung taruli angka basabasa naung dijalo hamu sian tingki ari naung salpu. On pe raja nami, sai pir ma songon na didok ni natuatua, pir ma pongki gaol-gaol marsalongan. Sai pir ma tondimuna saluhutna, sai luju-luju ma nang angka pongki. Emma tutu. Barita ma panggabean tu na sitadoan. Tung ari nunga gabe saluhutna hamu Raja Sagala, boru nang bere na adong se-Tangerang. Sai luju-luju ma nang panggabean. Emma tutu. On pe raja nami, asa hupatupa hami songon gondang pamujion tu Amanta Debata. Tong ma hamu jongjong di ingananta be, ndang holan jongjong be tong. Alai di gondang papituhon annon di hasahatan sijingji on, ba gabe hita mangkorashon. Tarsongon i ma parboaboa sian hami raja nami, boha hira-hira ma. Songon i ma pande nami, pande na malo. Nunga dipasahat ho tutu angka na uli na denggan tu Amanta na martua Debata. Asa on pe amang, asa tongtong hami antong di bagasan hasadaon ni roha. Asa tongtong hami antong marpangidoan tu Amanta na martua Debata. Alualuhon damang ma jolo tu Amanta Debata di tolu sada. I ma Amanta Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Alualuhon damang. Alualuhon damang ma tu ompung nami, i ma na manggompar hami antong Sagala Raja, digoari do antong ompung nami on Partahi Sora Monggal, Parninggala Sibolang Tali, Sihorus na Gurgur, Sigohi na Longa, Sipijor na Ganggang, Sipajonok na Dao. Baen damang alualuna tu ompunta, tu ompunta, tu ompung nami, sapomparan ni Sagala Raja. Marnilon do antong hami di burju ni namboru nami antong na mariboto. Asa tung las roha ni namboru nami, las roha ni namboru nami, tarlumobi ma bere nami. Alualuhon damang ma tu sahala ni namboru nami, siantik tamas. On pe amang na malo, alualuhon damang ma antong tu raja na niontang, tu aek na nariundang, songon i ma raja na nialolo, tarlumobi ma siluan na torop, songon i ma antong raja ni na raja na adong di luat huta on. Alualuhon damang. Naeng padenggan tangan ma tu hami. Amang panggabean si. Ala ni las ni rohanami, padenggan tangan hami amang. Asa Sianjur inna mula-mula, Sianjur mula tompa, di dolok Pusuk Buhit, toruna i do hutanami di bangsa Galuh. Parmulaan ni ruma gorga, parmulaan ni ruma ijuk, parmulaan ni jolma tubu, parmulaan ni jolma raja. Parmulaan ni jolma raja, ai disi do ompunta na marguru tubu, disi do antong ibana manerser sahat tu luat na desa na ualu. Asa on pe amang antong, disi do parmulaan ni halak Batak, disi do nang parmulaan ni hita, tarlumobi ma hami antong pomparan ni ompungnami Sagala Raja. Asa disi ma antong amang, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. On pe antong amang, naeng manortor ma hami antong. Asa marmula ma antong di hami na uli, marmula ma na denggan. Baen damang ma di hami gondang mula-mula. Mauliate ma. Dison antong amang, jongjong do hami. Tangan do botohon, ujungna i do marjari-jari. Jari-jari sampulu marsiganjang-ganjang. Jongjong hami dison antong, di hami na marhahamaranggi, pomparan ni ompungnami Sagala Raja, naeng marsomba antong tu Ompunta Mulajadi na bolon i. Baen damang gondang somba. Horas, ba. Dolok Pusuk Buhit antong hatubuan ni simarmonang-monang dohot simarsae-sae. Monang ma antong hami maralo musu, talo ma antong maralo dongan. Asa monang antong hami amang na malo, baen di hami gondang so monang-monang. Ija, ija, ija. Monang hita sian sahit. Horas. Andorang so sahat hita tu gondang liat-liat, asa jala tapasahat ma jolo songon. Dijou hami ma amang penasehat, Ompu Benyamin Sagala, boru Marpaung. Dison naeng pasahaton nami ma sian penasehat songon bendera, surat tugas, surat kesepakatan, petaka Sagala Raja Sitanggang. Asa dibaen damang ma gondang na hombar tusi. Surat keputusan. Parjolo sahali hita mandok mauliate tu Tuhanta, marhite pesta syukuran punguan pomparan Sagala Raja, boru dohot bere wilayah Tangerang ke-30. Marhite on dipasahat hami tu Ketua BPH dohot jajaranna, na manguluhon jala mangulahon di saluhut ulaon na patudunghon punguan pomparan Sagala Raja, boru dohot bere. Sai dipargogoi Tuhanta ma hamu saluhut pengurus. Tangerang, 12 Juni 2022, tertanda penasehat punguan Pomparan Sagala Raja boru dohot bere, Tangerang dohot napomparanna. Naung pinasahat ni penasehat, i ma songon tungkot manang tanda tu ngoluanta. On pe ampara sidoli, martanda do inna songon robean, marbir do songon eme. Ho ma amang na pinaraja ni punguan on, ho ma na manguluhon uluan ni punguan on, asa on pe amang. Bah. Tong ma songon na jolo ibaen damang patureturehon punguan on. Songon i ma na boi hupasahat hami hata. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta pomparan ni ompunta marga Sagala ma tongtong gabe, molo olo do hita marsipaolooloan. Asa tampulan ni Sibaganding ma di dolok ni Pangaringan. Horas jala gabe ma hita pomparan ni ompunta Sagala Raja, tongtong ma antong hita marsiiringiringan. Asa hauma ni Limbong Sagala ma antong hormat jala uli, hatubuan ni bawang, hatubuan ni eme. Gadugaduna i mardongan tano liat. Naeng mangaliat ma hami asa dapot liat gabe liat horas. Baen damang ma amang na malo di hami gondang liatliat. diboto ma nian jo, sai au isuru. Santabi ma. Hamu manomba hami hulahulami. On pe tong boru nami, ro do hami tong muse laho manabenabei hamu di boruboru nami. Asa gabe antong di hamu pasupasu, gabe antong parsaulian pasahaton nami. Mangarade ma hamu boru nami. Nunga mangarade hami amang. I do. Na uli ma. Songon i ma amang panggoar panggonsi. Gabe amang, gabe. Naeng ro ma hami amang manabenabei pasahathon pasupasu na uli na denggan i tu boru nami. Baen damang ma gondang sabisabi. Amang pande na malo. Tangkas huboto hami anggo hulahula nami on parboru pinajengjeng do. Alani, amang na malo. Aso baen damang jo gondang boru pinajengjeng i, alai songon pangulusulus ni alogo ni Tabolak ma baen. Pahita-hita. Jadi angka boru Sagala, maju ma hudon. Pabuat hamu ma bagasmu, parboru pinajengjeng angka hulahula i. Na tua-tua ndang taranggisan na tumagon ma nironggoshon, ndang tartangishon tumagon ma tinortorhon. Baen ma amang gondang empas-empas i, so marempas hami dohot hula-hula nami on. Huboto hami angka na burju do hula-hula nami on marhela. Baen ma amang. Thank you. Hujanji ni odak ni Simarlaguna. Anak na uli na so lasega, uhum na uli na so lasega. Dison antong amang, nunga be sude pangidoan nami dipasahat hamu na mangonami. Asa tinauli na aek tio, binai tu hasahatan. Asa sangap na uli na denggan, baen damang ma di hami gondang sitiotio, jala pasahat ma. Horas, horas, horas. Sian punguan Sagala Batak i. On dope dia pajumpang hita secara punguan, dia pamingguan on hita semakin intens marpungu. Jadi, pande nami, naeng ro ma hami. Buka ma hami dohot natuatuami dohot hahaangginami. Baen damang ma gondang olopolop i. Mansai las rohanami, digokhon joujounami, marnatampak do hamu amang dongan tubunami na ro sian Pasar Kemis. Mauliate ma di pangurupion. Sai anggiat ma i tutu na gabe bohi pangke hami, tarlumobi ma di na pabalgahon punguanta on na gabe marbungaran on. Asa sada hita tongtong antong songon daion aek, i ma pomparan ni ompunta Sagala Raja. On pe amang, andorang so mangempas hita, hupasahat hami ma songon tanda ni holongnami tu hamu dongan tubunami na sian Pasar Kemis. Pasahat hita ma. Mauliate ma. Musik, amang, patua pecok i. Tua. Tuhan hasahatanna i. Tutu amang natuatua nami sian na sagala Silakrang, dison ro hami sian angka nongkonmuna naposo sagala. Di dia pe hami maringanan, anggap hamu ma hami marjakarta. Songon i ma, songon boa-boa sian hami naposo. Selamat atas pesta ucapan syukur ma di natuatua nami, punguan sagala Silakrang, jala holan na paboahon do hami natuatua nami. Dohot ndang marlas ni roha dison. Unang bereng hamu sadia na iboan nami, alai bereng hamu ma las ni roha nami na paboahon tu hamu angka natuatua nami. Amang pande nami. Dison ro do hami sian naposo sagala naeng do mangkalashon pesta ucapan syukur punguan sagala Silakrang. Umbahen i, bahen hamu ma amang pargonsi nami. Pargonsi nami. Dipasahat hami ma songon ulos na hapal, ulos na herbang, ulos torop rambu na nidok dison. Asa las ma pardagingonmuna songon na manumpahi hami natuatuamuna. Jadi dison songon on pe dibaen hami tung sahalak bale. Hamu na disabei hami, diulosi hami, saluhut ma hamu anakkon nami dohot boru nami, bere, sagala raja naposo na adong di Jabodetabek on, na mewakili naung diulosi hami. Jadi sai las ma partondionmu, las ma pardagingonmu. Molo songon sian hami, sai anggiat ma tutu songon na nidokmuna tu joloan ni ari on, di angka na marsikola, denggan jala tong dapotmu angka titelmuna, di angka na mangalului rongkap. Molo songon hami natuatuamuna, mansai las tutu, tarpaima hami amang inang boru nami. Boha ma so tamba bilang-bilangta, boha ma so balga jala las roha nami songon bapa dohot omakmuna. I ma songon tangiang nami tu hamu, marhite on sai anggiat ma tutu tung mulak pe tong hamu tu bagasmuna, sai tong ma diiring-iring Tuhanta, sai anggiat ma songon tangiangta tapangido dilehon Tuhanta tu hamu anakkon nami nang boru nami. Songon i ma hata sian hami. sian joloan ni ari, sai sada ma rohanami, martudu angka naposo Sagala Raja, di boti angka tangiang ni natuatuanami, di dia pe marnian maringanan. Umbahen i, songon dok ni adat ni natuatua ninna, napuran tarotaru ninna, ranting marsiranggoman, tangiangnami natuatuanami, di dia pe hami mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Umbahen i amang panggabean, sian tong sada nangkin hata tangiang sian natuatuanami, baen hamu ma amang sitiotio i, laos songon hamu ma usahakan. Loja tu dolok tu toruan. Dohot ro tu tano parserahan on. On ma arta na umbalga i, on ma arta hamoraon i, na pinasahat ni amanta na martua di balik Tuhan. Tarlumobi, tarlumobi ma pomparan nami, pomparan ni sagala raja Tangerang on dohot boruna, songon i do angka bere nami. On pe amang pande nami. Asa marmula tong na uli, marmula na denggan. Baik, dah. Ayo. Ayo. Iya, tong amang. Asa huajari hami tong. Manomba tu Amanta na martua Debata, songon i tu hami, tu angka natuatuana. Baen damang tong gondang somba i, amang. Iya, tangan kiri. Songon i ma amang parmusik. Tong dia juga laki-laki pasu-pasu ma sian Amanta Debata i. Naeng mangortor angka lakon nami on. Asa tamba pasu-pasu, asa tamba dohot angka parbinotoan. Asa jumpang na niluluanna, tarlumobi ma di parsikolaan, asa sahat sikola na timbo, jala jolma marpangkat. Molo adong di angka lakon nami on na mangalului, pangkarejoan, dapot pangkarejona. Alai godang do angka anakkon nami na marsikola dope. Tong ma amang na malo, songon tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa boi on gabe jolma sintuhu di jolo nami, tarlumobi ma di Tuhanta. Songon i ma di hita pinompar ni ompunta Sagala Raja, raja amanta, i ma natuatuanta. Songon i ma nang di hamu amanta soripada dohot inanta soripada, ananta raja, inanta soripada. Dison nunga jongjong hita, martangitangiang ma hita, musik. Dison amang jongjong hami na marlas ni roha na bolon i. Nunga tangkas hupakilalahon hami, tangkas hupakilalahon hami. Mulai sian na sogot di na marhai. Sonang jala sehat hita sude, hami huhut na marhahamaranggi, suang songon i angka dongan tubu nami na mulak. Ria do hami sude marolophon. Sada roha do hami, sada tahi, sada panortoran, sada pangidoan na mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Asa on pe antong amang na malo nami, hami sian hasuhuton Sagala Raja, boruna dohot berena, mandok mauliate na godang i ma. Ia siala naung denggan sude mardalan ulaonta. On pe amang, holong hata mauliate do hami. Songon i ma nang di hita pomparan ni ompunta. Gok lobi-lobian pasahatonta tu Amanta na martua Debata di pasupasu. Asa gabe ma gabe tu laos na dua. Arinta sagala raja do gabe. Tongtong ma hita tong masitaonon. Asa parhula ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas jala gabe ma tong di hita pomparan ni ompunta sagala raja dohot boruna dohot berena. Tongtong ma hita masipangiring-iring. Dison ma husahat hami do tong parbue pir. Asa pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami hasusuton, songon i ma hamu tong pargonsi nami, lujuluju ma tong di hita nang. Dison ma hubaen hami do tong napuran tiar, napuran serata bulu di dangkana. Asa napuran ma tano-tano, rangging masironggongan. Tung badanta pe annon tung padaodao. Tondinta i ma tongtong na masironggongan. Na sogot tabuhai do ulaonta. Marhite-hite pamujion, marhite-hite ulaon-ulaon. Sonari hujalo hami sisi on, sisi on rambu on. Songon manggohi asa hot angka pasupasu i di tonga-tonga ni keluarga hamu sude na huparsangapi hami Raja Sagala. Hot angka parsaulian. Hot pe amang, songon na didok ni natua-tua. Ba, nangkaning arirang do nian, ya, di tonga ni onak. Tung badanta pe padaodao, ba tondinta i ma tongtong masironggongan. Amang raja nami. Ba, ala on nama panutup ni gondang. Jala hamu do manurut hami asa bisakte hami annon ulaula nami on. Ba asi ma roha ni Amanta na martua Debata di ulaonta di bagasan sadari on. Pinta-pintanta, mulai sian na sogot, sai anggiat ma i tuak tusi ma tutu ma hita tu Amanta. Di ma marpangido hita saluhutna tu Amanta ate. Amin. On pe na huboan hami ma songon tangiang panutup marhite-hite ulaonta on. Ba, tong ma hot hita hohom martangiang tu Tuhanta. di na mamuhai acara nami sampe selesai di bagasan botari on, tongtong di bagas asi na sian Ho. Jumolo hami Tuhan mandok mauliate godang. Tarlumobi Tuhan di acara nami on tongtong dope dipasahat hami. Nang songon i Tuhan, marlumobi sirang hami sian bagas on. Iring-iring hami di bagas pardalanan nami. Baen hami na bagas las ni roha taripar tu bagas nami di angka keluarga nami. Nang songon i Tuhan na basa, jumolo sian i, godang dope pangalaosion nami di sude angka pangalaosion nang hasalahan nami. Dipasahat hami ma, apushon ma sian buku barsiam-Mi, asa tama jala talup hami manjalo pasu-pasu na sian Ho. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni na mardosa tu hami. Unang hami tudian pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na mangualu harajaon dohot hangoluan dohot hasangapon. Horas. Oke. Lihat kamera, lihat kamera, lihat kamera. Waduh, ganteng-ganteng semua. Waduh. Aduh. Aduh. Aduh, senyum. Sagala Raja Pangeran, I love you. Adong do i Elisa. Sagala raja tetap kompak. Yes, yes, yes. Puji syukur kami ucapkan pada Tuhan, di mana hari ini kita kurang lebih 3 tahun tertunda karena pandemi COVID-19. Pada hari ini kami berterima kasih khususnya Punguan Sagala Raja Tangerang, di mana kami bisa merayakan seperti tema kita yang ada di sini, pesta ucapan syukur buat acara Tangerang sehingga berjalan dengan baik. Kami juga berterima kasih buat semua panitia dan juga bagi semua warga ataupun anggota Persadaan Sagala Raja Tangerang, di mana kita telah sukses untuk hari ini menjalankan acara kita, acara ucapan syukur, dan berharap dengan adanya acara ini ke depan, sehingga kita Punguan Sagala Raja bisa tetap satu, sada roha, sisada perhatian, satu anak, dan satu tujuan ke depan menjadi Sagala Raja yang utuh. Dan berharap untuk ke depan semoga Punguan Sagala Raja Tangerang juga semakin sukses dan semakin maju. Dan berharap juga bagi kami semua, buat Sagala Raja seluruh Indonesia, biar kiranya dengan acara kami ini kami bisa mengucap syukur dan bangga menjadi Sagala Raja Indonesia dan Sagala Raja Tangerang. Sagala Raja nomor satu. Jangan tetap nomor satu. Tercerai-berai. Itu harapan kami. Jadi, dengan adanya acara ini, kita bisa satu, itu sebuah kebanggaan buat kita. Oke. Kesan di selama 2 tahun ini bagaimana, Ketua? Nah, terkait 2 tahun ini, di mana dengan kondisi COVID, kita juga sebenarnya merasa sedih ya, dari sekian banyak warga, termasuk mungkin dari keturunan kita Sagala Raja, ada yang mengalami sakit, bahkan ada yang meninggal. Ya. Dan karena itu juga, beberapa mungkin punguan, khususnya Tangerang, kita sampai vakum kurang lebih 2,5 tahun. Jadi berharap dengan corona sudah selesai, mudah-mudahan semua punguan bisa maju, khususnya Sagala Raja. Target ataupun menjadi PR kita adalah bagaimana kita membawa punguan ini ke arah yang lebih baik dengan beribu-ribu keturunan, dengan berbagai macam kemauan, dengan berbagai macam sifat yang kita miliki, berharap Sagala Raja Tangerang khususnya tetap sada, tetap satu, yaitu Sagala Raja buat kita semua. Amin.